Hannes á síðasta formannafundi KKÍ var samþykkt svokallu 3 plus 2 regla. Segðu okkur aðeins út og hvað hún gengur. Já, hún gengur einn út á það að núna verða þannig að inn á leikvellinum hverju sinni þá mega vera 3 íslenski ríkisborgarar og 2 erlendir ríkisborgarar. Þannig að þessin að kölluð þessi 3 plus 2 regla. En í rauninni getur við verið með fleiri erlendir ríkisborgarar í liðun ef þú vilt það og hérna þótt ég eigi ekkert að sjá það kannski gerast hjá mörgum liðum að það verði þannig. Og einnig var breyting hjá okkur á félagaskiptaglugga og ýmsu öðru þannig að það voru stórar og miklar breytingar á þessum félagaskiptareglum hjá okkur yfir höfuð. Hver er ástæðan fyrir það ákveða að fara þessar breytingar? Ástæðan er rauninni svo að hreyfingin vildi sjá meira vægi íslenskra leikmanna inn á leikvellinum hverju sinni og þetta er eina af þeim útfærslum sem hafa verið farnar í ýmsum löndum í Evrópu á undanförnum árum og í rauninni ákveð hreyfingin þá að fara þessa leið að þessu sinni. Og hafa forsvarsmenn liða eins og Hattar á Egilsstöðum og KFÍ á Ísafirði láti ljós óánægju sína með þetta mál. Þetta kemur illa við liða landsbyggðinni sem eiga erfitt með að manna liðsinn með íslensku leikunum. Hvað segir við því? Ég tek alveg undir áhyggjur þessarar félaga sem eru á landsbyggðinni. En svo er einnig önnur landsbyggðalið sem hafa svo sem verið með þessari tillögu. Þannig að þetta er skipti svona má segja í tvær fylkingar. En ég skil verulega áhyggjur eins og Ísfirðinga, Sauðárkróks og Egilsstaðabúa. Þannig er búin að vera mikill metnaður undanförnum árum. Og þar hafa verið erlendir ríkisborgarar að koma og spila en ég held að það verði nú vonandi þannig að þetta eigi bara eftir að efla körfuboltann í heild sinni á landsbyggðinni og vonandi að það bara fleiri íslenskir leikmenn eftir að koma til dæmis á Ísafjörð að spila og þannig verði hægt að brúa bilið þarna á milli. Guðjón á síðasta formannafundi KKÍ var samþykkt 3 plus 2 reglan. Þú situr í stjórn KKÍ, þú ert gegn andvígur þessari tillögu, útskýrðu þetta aðeins fyrir okkur. Já, ég er andvígur þessu, í grunninn er ég ekki andvígur reglunni. Ég skil alveg hvert fólk er að fara að vilja fá meiri leiktíma fyrir íslenska stráka. En ég er andvígur þessu sem landsbyggðamaður því að það er bara þannig í grunninn hjá okkur að þegar að krakkarnir orðnir 20 ára gamlir að þá fara þau suður eða eitthvað annað í nám, frekar nám. Þannig að við erum í svona uppeldslegu hlutarkiðna og fyrir okkur er það nauðsynlegt að geta fengið einhverja stráka og stelpur að koma hérna í staðinn því að við viljum halda út í metnaðfullu prógrami til þess að hvetja ungu krakkana og sýna þeim hvað er hægt að gera. En ég skil alveg stóru félögin sem eru að drukna í talentum og vilja fá meiri leiktíma fyrir strákana. En á hinn bóina þá myndi ég vilja sjá fleiri sem hefur þannig metna þá í að fara út á land og spila. Því að þetta er einstakt tækifæri að vera í svona prógram út á landsbyggðinni þar sem að gera ekkert annan æfa að vera betur.